menyimpan potensi yang deras. Jumlahnya yang melimpah seperti dalam waduk sudah terbukti manfaatnya untuk menghasilkan listrik yang disebut pembangkit listrik tenaga air. Namun ternyata tak hanya air dengan jumlah yang melimpah yang dapat dimanfaatkan. Air selokan pun dapat termanfaatkan menjadi sumber energi penghasil listrik. Arif Nur Pratomo, mahasiswa teknik mesin Institut Teknologi Bandung, telah membangun sistem penghasil listrik bersumber energi dari air selokan. Ia memanfaatkan selokan di rumah sewanya. Selokan ini haruslah bersih dari sampah untuk kelancaran aliran dan debit air. Debit air adalah banyaknya volume air yang mengalir per detik. Debit air yang dibutuhkan dalam sistem ini yaitu berkisar 20 hingga 30 liter per detik. Selain itu, sistem ini juga menggantungkan pada ketinggian terjun air minimal berjarak 0,5 meter. Sistem lengkapnya terdiri dari saringan kawat sebagai penjebak sampah, pipa paralon berisi besi untuk saluran air, kincir, transmisi, generator, aki, dan pembalik arus. Kincir dibuat dengan bahan semurah mungkin, yaitu dengan skop yang bilas. Transmisi berfungsi untuk mempercepat putaran, generator sebagai pengubah energi gerak menjadi listrik. Aki sebagai penyimpan listrik dan pembalik arus digunakan untuk mengubah arus listrik agar dapat dimanfaatkan langsung. Cara kerja pembangkit listrik tenaga air selokan ini yaitu air selokan menggerakkan kincir, lalu putaran kincir dipercepat dengan sistem transmisi. Gerakan ini lalu diubah menjadi listrik di generator, lalu menghasilkan listrik yang disimpan di aki, listriknya diubah arusnya, dan dapat dimanfaatkan untuk peralatan listrik di rumah. Walau sederhana, pembangkit listrik air selokan ini dapat menghasilkan listrik sebesar 300 watt. Namun tetap butuh perawatan dan pengawasan kondisi air selokan dan perawatan mesinnya. Pembangkit listrik bertenaga air selokan karya Arif Nur Pratomo, non-bahan bakar, dan non-emisi gas buang. Air selokan yang bersih dengan debit deras sebagai sumber listrik adalah energi terbarukan yang ramah lingkungan.